Sinarengan sareng pamargin pujawali ring Pura Puseh Balai Agung, Desa Pakraman Kusamba, Kecamatan Dawan, Kabupaten Klungkung, daweg rahina Buda Wage Ukir, kamargiang pucak karya agung mamungkah, tawur labuh gentuh, pedanan miwah ngenteg linggih. Karya sane ngambil undagan utama puniki kapuput antuk nenem diri sulinggih saha kadagingin antuk upacara pawintenan majeng 12 diri krama. Saking nenem diri sulinggih sane muput karya, tigang diri muput ring ayun, minakadi Ida Pedanda Gede Putra Tembau saking Griya Aan Klungkung, sane sepisanan pinaka yajamana karya, Ida Pedanda Gede Telaga Putra Keniten saking Griya Tubuh Ersania Dawan Kaler, miwah Ida Pedanda Gede Purwa Gautama saking Griya Wanasari. Kalih sulinggih muput ring Bale Peselang, minakadi Ida Pedanda Gede Karang Putra Keniten saking Griya Satria Kanginan, miwah Ida Pedanda Ketut Jelantik Sogata saking Griya Wanasari. Siki sulinggih muput ring Bale Agung, pamekas Ida Pedanda Gede Putra Kediri saking Griya Dawan Kaler. Upacara kakawitin antuk pangebek miwah pangenteg. Wusan punika Ida Betara tedun ka peselang. Krama sane mawinten taler nyarengin mundut Ida Betara mapurwa daksina miwah matiti mamah. Ring peselang kamargiang majejiwan olih Ida Pedanda Gede Putra. Dudonan upacara kalanturang antuk pedanani, Ida Betara tedun ka bale pedanan nyaksiang pamargin mapedanani. Sasampun upacara mapedanani kalanturang antuk mendem Ratu Bagus ring mandala utama Pura Puseh. Pamargin upacara puniki nyihnayang sampun puputnyane dudonan puncak karya. Manggala prawartaka karya I Nengah Sumarnaya nlatarang, karya agung mamungkah puniki kamargiang santukan sampun selae warsa karya ageng sakadi puniki nenten naenin kamargiang, napi malih wewidangan pura taler kajimbarang saha wenten palinggih sane kabecikang. Ngaturang panguncar kamargiang ngawit tanggal 5 April kantos 14 April warsa 2018. Ida Betara jagi katuran masineb ring tanggal 15 April warsa 2018. Ring tepengan puncak karya puniki jagi kamargiang upacara pangebek, pangenteg, mapaselang, pedanan. Raris jagi pacang mendem Ratu Bagus. Inggih punika pamargi upacara rahina sane mangkin. Bendesa Desa Pakraman Kusamba Anak Agung Raka Swastika nlatarang sampun antar labda karyannyane pamargin karya agung mamungkah Pura Puseh Bale Agung, Desa Pakraman Kusamba nenten lempal saking panyokong krama desa, lanang wiadin istri, daha truna, Pemkab Klungkung wiadin Pemprov Bali. Taler puniki, pamargi karya puniki taler kadukung saking krama, tiosan saking krama taler kadukung saking pemerintah kabupaten daerah tingkat 2 Klungkung, taler wenten saking Provinsi Bali, indik pamargi-pamargi minakadi pamargi indik ilen-ilen. Ilen-ilen sane kamargiang ring sajeroning pamargi karya puniki minakadi wewalen punika titiang mendapat dukungan penuh saking Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Pangremba karya wantah malarapan antuk urunan ayah-ayahan wiadin punia, rumasuk punia 5,7 yuta saking penjabat sementara Bupati Klungkung, malarapan Kepala Bagian Kesejahteraan Rakyat Kabakesra Setkab Klungkung, wiadin punia 10 yuta saking Gubernur Bali, malarapan Kepala Biro Kesra Setprov Bali. Ring kawentenan wewalene taler kawantu antuk Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Prawartaka karya ngaturang suksmaning manah antuk pangremba saking krama wiadin samian angga sane sampun nyarengin mawinan karya prasida mamargi antar labda karya. Humas Klungkung.